Menawi krama Bali rikalaning sungkan, jagi digelis matamba ring dokter. Kawiaktianipun, yening sungkanipun nenten rahat, prasida katambenin antuk tamba herbal sane munggah pinaka usada Bali. Penekun usada Bali Gusti Ngurah Jaman nureksain, para panglingsir Bali sampun saking nguni ngicen tetamian marupa pangruhan ring pangusadan. Ketahipun kasurat ring lontar mawinan dangan kawacen saha nenten ical. Nanging sangkaning panglimbak jaman akeh pangrejeg tamba kimia. Sakadi kawentenan sungkan panes, kawiaktianipun prasida nginum loloh sane malakar antuk kayu manis utawi kakompres nganggen daun cocor bebek ring pinggang. Lakaran tamba punika majanten dangan kapanggihin ring pekarangan. Pengobatan tradisional di sini penting diadakan. Penting setiap umat kita tahu menggunakan obat-obat tradisional yang ada di sekitar kita. Semua di sekitar kita itu sudah ada dan obat, bahkan di seluruh mancanegara, di seluruh benua, di Indonesia paling terkaya bahan obat tradisional, paling terkaya. Baik itu penyakit apapun bentuknya, di Indonesia ada obatnya. Contoh kecil, misalnya sakit panas i anak, itu misalnya. Masa kudu-kudu iraga harus ke UGD? Ya, kalau kita punya uang. Jika tidak, kimia itu akan membuat penyakit loh. Serangan di ginjal. Pernahkah mereka mengutarakan bahwa obat kimia itu bisa menyerang ginjal? Kan tidak pernah. Siosan punika tamba herbal majanten dahat becik kaanggen, santukan nenten madaging efek samping saha nenten ngaonang organ sane siosan. Trimaja, Bali TV.